Имам Ахьмада дийцина иза, имам Ахьмад воцчо а дийцина иза. Цхьа къонах волу Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Я РасулаллахӀ, олу цо, хьенехан цхьа хурман дитт ду, нисче пенца долуш. И шена дона сагӀина ло алахь цуьнга аьлла. Шен пен цуьнан тӀетевжина лаьтташ бу аьлла. Лулахочун лаьттахь ду иза, и хурман дитт. Но хӀокхуьнан пен буй цуьнан тӀетевжина лаьтташ ду-кх иза. ХӀокхуьнан пен цуьнан тӀетевжина болуш. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, хьенех олу, лохьа цунна сагӀина. Ахь цунна лахь, хьуна Дала цунна дуьхьал ялсаман чохь хурман дитт лур ду олу. فأبى, важа вухкхета, ца ло цо. И къамел Абу Дахьда бохуш волу Элчан асхьаб цуьнан хеза. Абу Дахьдаи 600 хурман дитт долуш беш хилла. Ойла цу бел. 600 хурман дитт долуш беш хилла цо. Абу Дахьда ас ву до. И накъост вац, и волчуьнга веде. Хьенех олу, и хурман дитт оцунна хьайн лулахочунна дӀалохьа сагӀина. Ша цунна дуьхьал беш ло хьуна шена чохь 600 дитт долуш хурман. Вукхо сихонца хьаоьцу. Цунна дуьхьал дона, и шен беш ло я, Делан Элча волчу хьаой. Цо олу: «Я РасулаллахӀ, ахь олуш хезира шена, оцу хурман диттан дуьхьал ялсаман чохь хурман дитт хир ду аьлла. Ша вогӀу оцу накъостигара эццахь и дитт шен беш дуьхьал елла аьлла». Оцу меттехь Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ма деза дона дитт хир дона ялсаман чохь», аьлла цо. Ма деза а долуш, дуьззина долуш дона, хурман дона, дитт хир дона ялсаман чохь бо ю-ю баьхна. Оцу меттехь Абу Дахьда вац, цо дӀа а воьдий, бешахь йолуш хӀусамнана хуьлу оцу бешахь. Делахь ладогӀа кху къамеле. ДӀа мохь туху Абу Дахьдас, хьенех, олуш, шен зудчуьнга мохь туху. Ара яьлла цу бешара олу хета. ХӀун хилла олу? Ша дона и беш вехна хьуна, цхьана диттан дуьхьал вайшинна ялсаман чохь хир долу. То есть ялсаман чу гӀур ду боху маьӀна. Дела дӀа ела, ойла цуьнан зудчух олу хаьа. Дела дӀа ма дика йохкӀецар юй, ара йолуш хьуна. Дела дӀа ма дика йохкӀецар юй, ара йолуш хьуна, ара йолу кхин сиха шура. Ойла цу бел церан ийманаш. Ма вагӀа, вегӀана, ма вагӀа. Муха юхкур ю? Олар тӀуй ца беана. Кхетий? Ойла цу бел. Цхьа кӀентий хилла кхуш, цхьа лоьмаш хилла кхуш. Дала декъал бойла уьш а вай.